Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Omuro buri kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Pia kigima omwanchi omurigeria wigeta seni Ensoko nebiro binde nende tokumerana asomoro bilio obwekiage kyomugusi asitokumerana no moncherere bwelitkolia lero atumanye ekiage kiaye ngirikike koroiga sorgongo rwagusi. Karibu sana omwanchi muri tosanga asubwamo ochakabono iga wika omoelio nyara yonsi nabukoya bwatia gwetera sensemeri mitandao Facebook na wigo YouTube gwetera Ensoko TV eliane Kerubo Frida Tangire libageri galia bene kwaligania omwanchi omurigereria gosomonchereria ase studio atomanye na kyakorwa. Karibu sana. Asante. Nabo komanye omwanchi omurigereria na kyokorwa aiganga itole na ende ningikiria gokora. Asa marieta nigonkuru kwa Peter Yaribo mono manyekanete buna omwalimu igongo kora obonchoreria bwokorosia ebintu byogotumeka asengencho yokonywa chai snacks eyunere mirimo yane. Karibu sana nabo kotomanyanga aiganga itole aiga igotura sakuru kwa egesa egesa nigokere egekege kekorwe town ya ito ya Bosongo aiga no togokorera mirimo ya ito. Tira nango maiga keigo ngwero ko mwalimu ndometio mwalimu bwokorosia snacks aho tobanyanga ngayo mwalimu erigari arwirete mbia mono elieteli omwalimu nigolichete ekeronale gokora emirimo neri shirika ria One Acre Fund nakora na One Acre Fund emiaka 6 ntarachigo chake gasie bono mono nare gosomia abantu ng'akiba gokora banyore endagera amang'ana amogondo ng'akiba gosimeka goika paka buna bakogesa eriete eri no riachakerete rikanarera bona abantu abange nari bamanyete mono. Okay. Tokido rigeringa kero kwari gukina obwana bwabo kero kenda sama tukabosyo anko bwate chindoto egento kwaganete goikirani njire kije bunere butambe nabo konyora omuntu akona gukagera ng'akero kende guchinga kigete nabo ndakore gintu gete lakini Nyasaye naye nabwate emiroberi yaye anene mono karekero nagakimire nanchete kuna kwega abantu bagutangasa buno omupira gucha lakini ekero nakura kelasi ya 12 asengencho kero kende yo gutanyara tinyore tiribaga lyo kogenda muchimotu lakini Nyasaye bunarumuya mkabanko na gukora ebibarua ngacha nkaumera neri shirika ria One Acre Fund ekero batangasa emirimo ngakora interview nkanyora ng'ana etire so abo no nchakerete kuna gukora ebintu byane nkona kurigereria anene naendelikagera nkamanyikana sana ase ekenyoro gyanka nes location kwa uchumura noe naigasinde. Okay. Ate ngobo kolere kwa gase rishirika ria One Acre Fund yotaracha kuguriro boncherio wiga ngakibwari enge ndikiagera tokaruororo. One Acre Fund ekero nanyore temeremo igona etwe intenenere sub location ya ito ya Mwamusioma ingachaka sokoligia abantu kubabeka mu bunebyombe
elio banyora ebinto biogotumeka amang'ana mogonda ase eng'encho konyora ore kero kende omonto nababwate omogonda lakini yamobera akonyora ebinto agotumeka gose ogosimeka so rishirika eri igo riare koenana ebinto yanyarekana omonto onyara korema na gosimeka onyagwakana ng'ora so ngakora nabarabwo emeremo ase emiaka 5 noyomo ekero yaikere ngaki korona yachete uchumi yasaregete kirase so ekero yasareka ekampani ekarora ng'a rikeranya gokoria abanto emeremo kero kende na edeni na besa nchiyo ekagani gokeia abakori emeremo baye egatoa amarube tugateneni gutwensi egachaka buya koira abanto ase eng'encho yogochi gokei so ekero batoa amarube baadaye naende nkanyora rirube rigonteina wancheiru naende kogendera nemeremo abo ekero kwanyaka rirube ng'aki birengeri biago biarenge nakigwatebete noe nomorugi ogosea amate yao natebete nyumba ngatei omorugi one na emeremo okorora ng'a nabere atenene ase eng'encho twairwe omotienyi oyomo bwokorigereriwa ekero ekampani egenderete kona kobanga ng'a mbarabi ekoirani ase eng'encho ya egasi nare gokora n'omokia ase eng'encho mono nakabeire ase district namba 3 2 nabatebete ng'a bono ekero eraike ng'a teiyo nabo togokora ebiashara eye konyora twachakire obonchoerio ake bono ekero nairana nka omotienyi oria oyomo ngaikaransa nkabiberera ang'e nkanyora ng'a nero na egasi erandike ekagera ekero ekampani yambori ng'a naende bang'irania emeremo nkarigereria nkabatebia nabo nare gotwara okogani koratimoka ndigerereti ng'aki ngokinia obonchoreria obobwana oba emeremo kero kende nonde naere nabaranyore okonyora kende korwa kerekende ng'oretete ekerengereria ekiga kiogochakia obonchore nonye maega otarateneni bwa emeremo ekerengereria eke igo nagatwarire ekioski nare koreterwa ebinto ebi naonia lakini ase eng'encho omosani one narore gokora emeremo eye ngacha nkarengereria ng'a meroseria tinkonyora efaida ake kobua ebi nkoretete so nkaboria omosani oyo one gose nanyare kong'orokia nkanyora bwanchire akang'orokia so nao nchakerete abo kerekende egeka keng'anana nakiairete okamanya kwegera okamanya kochaka korosi tiga ntebe na okwegera kwane nkoireti matuko nabang'orogeti rituko erimo achete chinsa chia marogoba tugarosia omofuko oyomo nkanyora oerire inche mambi nabugete nkabwati buna ng'orogetiriri marogoba ngapima ebinto nkarosia nkanyora biabeire nonye eshape tiare gocha buna eri lakini nkanya kwegera ase eng'encho yokonara bono ekware kobirosi bado kogendete koenda egasi erinde ase eng'encho ebi mbiarenge binge nebitware koneria abanto bagotumia enare koboka mapema narosi natiga abwo omong'ina gakona konia ekioski abanto banya kogora tosikaki ngobose bono ngaki kiyekerete bono gacha koirana ase obonchore bwoboiga naende ng'aki bwakoirete bono engaki eye ekero nabatebi tindi kogenderera emeremo ngotoa barenge egento gake buna asanti ase amatuko ari gwakorire mbang'ete chibesa nkeiga abwo ekero ingotiga konya nang'anyire korwaria ase nare ekioski nari nachete aiga egesa iga ekero ng'ea korosia ebinto ebi nkanyora ebikogenda kobua eduka ekambetereria ase eng'encho konyora tindanyora echichi ekampani eyambeterereti nkaraonia ebinto biri bia eduka
nkaoneri bari bande babwate eduka asiri uri byense nkanyora ebesa yokumentera ebintu nabona ndate Traina nango maega kingo kirikende mebukere nga gwachakirite nabwikira bono iganire ngokoros ekero naegereti gwitwatumige toyomo mambi nkabeke kabebe kero yabebere bikaera marogo bankanyemente kabetatu ase wiki yemo nkanyona yabeire mefuko 5 nkaragendi nayo aigege sekero nacho nalie demand ya mente tenkanyora biachire 6 biachire beli yemo kurwago bikagendera goikira bono nkoros tole chibeli no inye isano kulingana ne biashara umaetendire bire igoro ndire birenze ngo batechi customer chao cyari ko supply ra chikangu mwechiga ikero gwachagete korose kirkene ngetam kirkike iri ko irete ko bakani mbakoletere indenana nakibairete kerengereri ekero na irane tegesa ena chitigi nkorosi go aigege satimbe tinge iringo supply no nyendi igo na gendera te korosi badala yake ulioga supply ile kera chite aiwete bintumbire bikorosi agacha kanyora ninche ndoro agante igono ebinte inaiwete bikorosi ukumbe nayo korosi kurwa butoka bwata na mere bakabono nagendete gonkonya supply igone rukwira bono igase chiduka bono igankuigare mbaro goikera bane ata binge customer yage tanga ni kerkende kero gwachagete ko supply na ke kwa engarete ekero nachagete ko supply obo manyo na ruseti wane kafan wa mangana a sales gosobonya ntu abosomete sana asenge ncho kugenda twalenge class twasoma ekero nachagete inche omonyene nachagete go supply ngachaka koneria aba bakulianga aba bechiduke chichianga kero nanyora nkogenda bire nkamenta gusuka ke go chichiduka chinde nkanyora yaganirie pigipigi umusani one nare twa sikainene nkamoboli nkanyora ntayara akabogo nkonya asinge ncho yo supply chiduka nkara akora nchibweka nkanyora chi customer baadaye ngachiena na guchia city supply ebintu kiagerete nkabaenana enanyorete bagocha boye bintu mwane nande twumera nechi yinkona nkaranga asinge ncho bako ni tigamba tigere nchengira meliko umanchi muri naro kuligete skogali okumekira pende kero guchaka korosi bintu biga ngikeliyoga neri gutwara aiga ebintu ga neri gutwara ebintu monone obosibwe nkana onyore sukari onyore chumvi onyore epeki ebina byana nebintu bigane iri namabuta ayako bisanda chingo rende yose ne chingo nchigane tumeka tinda ikira stima asenge ncho mono stima nabe kogenda lirio legati igonkorora nga chingo mbuya asenge nche stima botebo igasi nabo mancho muri ngo ebori ari nga ndio gocha kwaro sibinte biga byose tengo nga keralito kon sangapi gocha kwabo kakwa birose sangapi gocha kwatimo etua kabukire chinsa cha mapema sana tua prepare binte kibogo kikwanya oranta yale bi egaikera tukanyora ndire gasiere nyinge etagete buna gwakora tukuna ndogenda riba kamarogo lakini rero iga igo tuko bichaka mapema mambia ng'echinsa 12 twakora mugaso otuko twatimuka asenge ncho mubere noganete gutimuka omokoboka mwabirose mambi mwaoniririe ke mambi nende mwika chinsa ya mwanya ko birose igo tuko baoneri bitwarose ti lero bakamarogoba na bibakoira egere twanyora libara naende tuko barosalie bya mambi lakini oyo koirana naende chinsa na bakoirana liti koligi mana otolemere
twirane magasi ni karori kwa rwite asemeremeria wane kafanda ugateyo murugyo ngabona no tetwirane ko ubonchiririo boiga no nyamega yukorangiri gugari ugakana turikwira no kero kene nakira irete kerengereri kyo takeire tibobe asenge nchega si konye yangeire kukina komoengera bweka netage toboni atare kunyara kuruo rachikon na hendirende nkoreta yarenge kende kwanyoranga nabo konyore ikigutumeka igo nabanchite nabo tokonyekini agere torore yabeire gasiana ero manyene ngwa masome tikorosi ebinde biga ero manyene namanyite korosi ebetinyo nabakorosi lakini rende ntobwate abamura bagotokonye emirimo bone keronta iyo nabakobana barabu naende kubetereria nabakorosi ninginyo rutenga kiayemo twabwate omumura oyomo igaikera ekerakubuligwa amagoso agatiga obosi borabu nabatemete akarosi igo namanyite korosi kerkende abantu baigase munyonyetera barabu nakibairire obonchorire obuiga bwabo abantu nabo baroche buya asenge nchonko bakonya turanga ebintu bire fresh amanyite ndero kiarosi akogetumeka bire kerkende mbaraka yogo chikone ngo mono igotokoneria abagotumeka abamenyetange na into twaoneria oyo gweta eparo orure safari naende twaoneria bari bechiduka bagochikora netumanchi muri na barakumi ngento kike togokwanera taramanyanga kitogokwane mwanchi muri ne togokwanera ne chikango mwechiga ndoche enjera nere mo chipagete temetinga na umugopakiga chionse gose chire tofauti anene mono igotogopakia epacket ya meko ni wimia yuna yare kubogoleka buya nonya ne supply na lia kubogolie bingi bono na bachigo paki emia bona igichire 12 chire 12 itogo chioni emia egere ulibweduka na ere ga konyora igo apart from echiga nchiroro nende moko paki nchiroro utobwate chisambuli chinyingi lakini asebono iga ichina chichiro ichinde nchigenderete koba tayari koros tule chikaimati mona abange baguchiroka chidonut lakini elietali aya buya ne chikaimati naende koros tura mandazi igo tali chikango muchiu ekero gwachagete ko korosi ngikeri gwachakirete igo na chakerete chikaimati baadaye kera abantu bakuna kuburi ebinde tukana kubimenta obone ngakyo kurigereria obone kero korengana obone bwe chikaimati chikwerende chiga chikango mwe chiga na mandazi mbiri byanchi bono nabantu bono iga ekera tukurigereria chikango ne chikaimati ukogenda chiremon amandazi mono agotumeka n'abantu barangaiga nturanya ikie kero tukunyarosia agende chiduka asenge ncho ogopaki kwaya ngotagete naende turigi obumanyi mono asenge ncho gara mororo abokonyora amigeki okay bona iga abantu balinga moko bwatira na soboni obuiga kururi kobaka baoni liko tukoba mono abantu etura abantu batano asenge ncho buna chikango mwechi wika chinyoro yo ukanda naroro ruko butura naroro kobera liko oyo bugo paki naro komoiso tubwato yo koni nere asebali batagete koira gutuma meta soro wendo ro akira lituko asinale wacha kirito buna kwale korosi mu wacha kirito korosi mu buko yomo maybe naga subuli kwale korosi yono gakina goche karaya nabo batweresera gabasubenya yana cha kirite karaya yale kuira mabuta chirita isala
baadaye kero nache egesa nanyora ng'a ebinto ebigenderete kuganiwa nkarigia ekaraya nare koira amabuta chirita 30 nkanyora ng'a amabuta aya chirita 30 abanto bakoganyerera ase eng'encho ebire ebike ebikoiyo rurime ebire ebike na abo ogosupply mbatagete koira nkabaruga esarai ase chibesa chiri ekambani yang'ete ngende Nairobi ndigie ekaraya chibe ibere kinda ase echiro nkuna goeta nkanyora erikogete ria kisasa ekabetereri nkarigora narimanyetera kinya keronde echiro nkarinyora nkarigora goikera bono iga rigokonye egasi enene sana. Ekerekene ngwaratemete kubori echiro gabo ng'akiri gokora emeremo ng'aki yakorete ogatwara okwegena ng'andi chekogokonya kobua egento keri gwachete kogora. Okay, abo abanyene bakoni nkoeresa bari naba rigotumeka ekero bang'eresa nkanyora erire rigiya ase eng'encho ya afya ase eng'encho riokindiyo nkanyora rikoira chingo chinke igo nkarora ng'a kero kende nabo rirankonya inka risk ebiashara mono bagotera ng'a naende nabo okorisk kwanyora ng'a biabeire so ekero narireta nkanyora rigokora emeremo emiya igo nari ng'endete gokorera naende namente erinde erio egasi nari ekoguswa. Torabwateraga torasosa omogima igo tokoirana nobe kogosangana ngotuma ng'a ase ensemo yago kero kende kwanya korosie endaire goterera egabo osi ase okoira chicustomeri ritukeri kero chirense ng'aki ogocha gwakora nabo iga kero chire edemand ere nyinge naki ogocha gwakora igo bwateraga abo rero nasana mwanchi muri bweta senigia nsoko nigo togende gosanga igoro y'omoroberio obwekiage ky'omogesi ase togende gosanga n'omonchore korwega senseme yegesa biyo gende togotumenya mange igoro y'obonchore bwaye munakwirigeria eng'ere yae yakera rituko kondo mwanchi muri tosika konyegera gosotera somutumo komoke igo tokoirana ndobe togosanga amange. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi onye kubwatera iborio obosemia gosekerero kende gyonsigoro y'emeroberi yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose turikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira sebishaite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya 5 asumucho monene Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi onye kubwatera iborio obosemia gosekerero kende gyonsigoro y'emeroberi yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose turikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira sebishaite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya 5 asumucho monene Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi ebagotebang'o goseka omwerio nero goseka buya
maiga yokonyora mangana mange korwa segeteseni kiao segetegi Ensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banyasai abu astra ko batukwigira lingana sobwagale nantali ya yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyale koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotabanga Jumamosi abande batabanga Saturday chinsa 12 chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleson seseni Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Yakigimo mwanchi muliye wita seni Ensoko na leto kwaligania asintunda ya kabere chinga kaganda gusanga ine yo moro video wiki yage kyo mugusi astagenda gusanga no mwanchi vya pita kura sense mega yegesa na bereka gotumanya igoro yo bonche ya karibu sana na inde pita yamon okay kerto bende gusanga konyorole chinga kinchirororo ebyasara birense na dinchirororo okonyoranga chi customer chire chinyinge na kyogo cha gwakora maybe ano bangeteri tukeliga no bwata abantu 10 obwo supplier lakini nabali bagocha kugora kera litukaso gutumiki bwabwa kera lituko bachire bagorire byose na kyogo cha gwakora asama tukaya twakorire mirimo kunyara tore kurigereria na ndene bwata matukaya igoto to kupunguza karoro chenga sene kongeta lakini tuli kupunguza mono ebintu ebinkone kabira matukabe bakatatu ekero kwanyorire nga rere byatigara igogo keya egere ebibyatigara birasuka makubeke igo tuli korosia matuko bibwekaini ikubwatie nga kiritukeli chinga kenchiro lokanya chi customer chinde kero kende mbanchi tie kero byaralire tumete barabunga kyogo cha kwa bakora ukorosi tuli bikenonya byatigaire asenyencho yabalia batanchitie kero byaralire lakini anene mono ngukwana tuli na barabu tuabatena enonya byaralire mbira etani bituko ukwancha bale babira asenyencho mba maetenga no bikorosibwa igo kero kende naende mono ngo tuomera bale bono mba maetena igali nkoera bi igonyo byatigarete ibinye byamarago kero kende amatukali ngibinte bibikoira byamanya masanga ikoira bira matukane lakini kangu muna wewe gukora bakebiki asenyenchero korore gukamuka bakayi ibibinde amatukane birakora asenyencho bibwate ubonyi buri bwa mafuta asenyencho to kora deep fry ibibyo kurutama butayi so amatuka mange nane Nkioko karagwa balance bona sensemo yawe ye family yawe ne duka neroro no borosio bibinto ase family anene mono no tobe tole angana ase biashara iyo no tole na barabulio eduka umonye na koberaro na ndento bwato komukonya kero kindaga nigosuka na gokonywa no asoborosio chinga kichinyinge nimbwate abamurato kubwatira na barabu insakonyora nintakira asegete mbatige gabo mbamanyete na bakoremere igo nabokonyora ukuguswira kakene kwanyarira abantu babwatukugania bataite kugania kumanya korosi bindo bunyebi ngorura amayigire mono abantu tukuligi bagotokonya etukurangiria mbaroro konyora tamanye lakini natagetemere
nabo tokomworokia ase eng'encho ntobwate egasi eywo agochakera tatagetie obomanyi obonene okomotebia ntagete okore iga obwate bono karatwara okogani gotaka komanya gokora egasi ntwancherete. Okay. Ekero okoreng'ania obonchereri oboiga bwabo na emeremo eri kwagakorire naki okoborora bori? Obonchereri obo ekero nkoboreng'ania na emeremo eri anene mono ndatebe na obonchereri obo mbuya bokong'ira ase eng'encho mbali nokobera iga egesa nabo nkonyora ribaga naminyoka gochika naende chinsa nabo nkonyora nkore egento ekeng'ao emeremo igo nare korwa nyomba saa 2 naira na saa 11 naira na baka saa 1 ase eng'encho ya ogotara ase aywo nare gokora onsi kwanyora ng'a timbwati chinsa ngoikaransa nyoe nyomba ake naende ase ensemo yokonyora eng'eri ndatebe ng'a ase emeremo eye ndanyoire buya ase eng'encho kera rituko nabo okonyora eki gwakorera rituko erio igo ensemo ende buna kero kende okogora ebinto bigotumeka ase nka gose gotebia omonto nabwate esira yaye ng'a tiga ngwakane mami nabo okonyora naoni ari ase emeremo yare kobetereri goika omotibi aganye kero kende kwanyora gwatwarera amadeni aetaneti chiri kware gochikonyora bono iga nabo okwegosa ng'a ero na echinke nanyora tiga eke keraba nchenge kore mami. Ekero okorigereria ekero obonchire ase kera emeremo nebwate emechando yaye ekenda emechando keri ogwetera ase obonchire obo bwabo bwa kera rituko buna meremo ende yonsi emechando nkobera ororo ase chichallenge ase emeremo eye chichallenge noo chire chinyinge lakini bono nokochiremereri naende twanarire ekero yachire nokorigia enchere okoyerosi ogenderera motu. Kero kende nabo okorakonene bunereye buna bono ekero ogopima ebinto okotumeka onye tokoba okorigereri kabisa gose obongo boturiete buna okokora amagoso bwebe egento ekemo obosi obwo nabo erabetererio itere gose egento keragokonya nase eng'encho obomanyi obo gwatwarire nabo okorigia enchere ogokebeka egere bigwane ase eng'encho mono ntoratwara chimashini chiogokoroga togotumia amaboko igo nabo ekonyarekana oitere obosi obo eywo na asara egento kende nabo okonyora engaki buna eye embura onye tibwebangeti ase ensemo ya echinko egasi eywo nabo egoterera ekero ogochikogora ebinto goika ogora ebinto bionsi okweba nkobakoro eisa konyarekana ekweba epeki naende chinsa kero kende otakeire kukanda teiyo egasi eywo goikete nene igo goikete keire okwebanga mapema egere emechando itekonyora nabo okonyora kero kende abantu bairire ebinto buna aba bechiduka biabeire amatuka aetanire mono barabumba tageti gochiasara ebatagete bakoiraneri aye bono nakorwa abo tobwati ase okobirani gochia igemineti ochiasara omoiraneri biri. Kero kende nkonyora oreriri amagori abeire kagwonchereria rero nabo okonyora obosi onye kwagora 150 obo omomandu bwekire 160 naende ocheng'e ekangumu yago onye gopaketi chikangumu 12 nabo okogendera kona emia gose ngochore naye kwamenta rigori ensemo yago abu naro noere echallenge ende ase eng'encho tokoimoka rero tebe nanyeikiri 15 am gose 120 anene mono egento tokorigereria naki gekogera ebinto biaitu tokobigora korwa wholesale
twanyora twasebiri kiri kwari guchikugura ase duke urangana go komenta na kiri guchikorosi anene mono gitugo cha twari ringa onye biamentire ekerengo kere iguru igigo pidi to bi balance 90 kero kendo nyora biasoke lakini onye kiamenta kinka kisiringi 10 ase obosie pando na bo wasi umwe chiko mingara yaro okonyora kwane kwa bansi oje muri na ro kometinga ngaki takima okara mwa butora by the way size yega yarengana iga size machine mo pimera size ntobwate machine yo pima kero okonacha naende kero kende omuntu okonacha naro okonyora unarire na bakonacha nande kwanyora biarenganire lakini mono kobibeka turasera tiri twaranga biarenganire ngo mubwate enchira moko birenga mwaranga byabere bikorengana angwa kwanera soko yo bose sense maya masakara na mafutana kya masakara yo gopa masakara amafuta no tukuya se tukuyo bose no tukuye bintu byose amasaka ayo gopa igo tukugura kero kende mbale bali bachaye temeremeka banyari kwera osalia masakara mono naro tugutumia senyo ntura ikirasi tukwenyora ya pero kende ekero korigereria se obone bwe binte biga asa matukabo se ngayoga nekie gwikera ebinte bi imero bene ya nyasara lakini ekero nyasara oro na intu abanyana ntutake kubangana ntagete kase gete kwamanya kuboli nyasaye ako wanje uchimotu aiga asa matukaya twakori kero kende ntagete ntebenga nasingencho yo kuborwa engeri nabo mbwato moroberio wokwigora etekari yebenene kero kende ramanyekane no engusi na isiko ya gusi kero twanyorire chimashini tokorosia no ene megati tubwato bumanyi tubwato bumanyi bokorosi chikeki utatiga bone bimbita gete chimashini echire ligo liri nene ntura ikera ochinywa okay ekero kuriyeria kero asoborose bwe binte bigaria kero lituko kutumbe kora masakara yose kutumbe kore amafuta chi end product chiga chigo kigara oyo gochobwa chiyo amasakara ya asetua rusirie bosime mono naro tugusibira abantu ebintu baguchikori asengenche serikali nekane tayanda ayabono narago tokonya twasibira abantu ebintu ayanda manene mbaroro bali bagukweoyeri kurwa usekero kendo bwate esukuru nere kurira chipake 10 20 no tokubabekera twabatumira aliense moye bibuyu kero ebibuyu ebi etokubioneria mbaro bakubirigi kero kende na barabo babwate ebi na bie biashara byabo oira nero chikonia sabe gete biashara byabo kero kende kebuyu ekemo irenga mokone ekebuyu ekero omuntu akoire ebibuyu ebingi na botoko monerie ekebuyu ekiechibite 70 siringi 80 nekegeke etogokeoni mpaka 30 biro bie bikembiri kogenda mono ase eng'encho chifamili chinyinge nkonyara chire kugura amafuta chilita 10 bone ebibuyu bikogenda mono nebingi ya 20 liters okay ngoba kugotomanya nga kobere goko horwa maiyo bya sense meiga yegesa ekero no gwate birengere maybe byo gocha kuigore school kwa somia abantu nakibakora sinteri kero tukuna kugenderera na indi tonyore nga abantu banchire gutaka kumanya emirimo na indi tonyore nga chinguru nchiro gositwanyorire chibesa na botukuigora anene mono
abantu abange egasi eye bakunyira koba nga kero kende ne abantu batasome lakini negasi etagete obumanyi bore igoro ase eng'encho okora amagoso make ogopima ngotakeire record sinchitakeire nabere buna egasi ende yonsi igo abantu ekero toranyoa okogania nkororo nabo tokobeka esukuru iwe toegeria abantu egere abantu banyore chigasi bagokora ase eng'encho ebinto ebi echiro yabo terikoera ase eng'encho kera rituko abantu mbabitagete kobitumeka abaunchereria abange ngonyara bare omochando naye nabarimi ekero bakoigika emiego yabo ase egete nane nase okogachesire rekodi tumeke ensemo yago ochere gwakesa maybe chibesa gwatumeka kogora ebinto chikwarosi chikonie faida neriwe losinere anene mono ekina kiragokonya egere onyare gosuka tokorosia ebinto ase eng'encho bikorosi woni ng'a gichoroche chibesa oika omanye ng'a nagora obosi chibesa ching'ani iga namanya amafuta chibesa ching'ani iga notakeire komanya baka chingo kero kende okorigereria nonya echitigarete kwamanya echi nabo chigokora obosi eberi eyemo iga ebinto ebi bionsi goika obimanya nabio oraga ase okogenda mochi chifamiri chinyinge nchibwate omochando ogotatwara obwegeno ase bagokora emeremo bwete ng'aki gwakorete karosi okwegena na omorogi ogo nabo komotigera ebiashara naende ochonyore chibesa maraba ase ngorana chare gakoragacha konyarekana lakini rende ase ensemo yaito egasi eye goika nere amanye ng'a obosi bwacha igo okogora chibesa ching'ani twaoneri chibesa ching'ani amatumishi ng'aki agokorwa ng'ani chibesa chiri chia ebinto biri naende chitoke chirororo chichikorete ebinto biri bono ekero omonto amanyete ng'a ebinto ebi naende mbitakeire kogora nabo akomanya nere akoba omwegeni egere ebiashara bigendere kero kende nkoikaraza morimo ara abanga mwatera ng'a maete amatuko abo sionde goetekera nasigete maybe iga egasi nare kwasarire mwagororana ng'ora igo motaumanete okogororana kweng'encho kero kende nonya na ebinto ebi ekero togoteba ng'a mambi totagete korosi bing'ani anene ngochiara omanya amang'ana ya okoronia ebinto ebi ase abantu aba bakobitumeka kegima nabagoteba ng'a rero karake eyorosie eberi eyemo na enusu nabo okoigwa ase eng'encho ndigo okonyora ng'a nabwate obomanyi abwo mono oitania kero kende chisukuru nkera rituko mogosupply gose eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi.